nsɛm a meken matu din sɛ mansunti wo se anya me ya. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate na mansunti a koko ni suo mesu akyere hwan. Okontekura metu adua so metu mani a ento obi anim. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate na mansuntira. Jame kwan a na wo sa me ho. Memfa nkohwe nkwa a na wo de me akohwe wuwo. Yonko pam se yi. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate na mansuntia. Koko ni suo mesu akyere hwan. Okontokura metu adua so metu mani a ento obi anim. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate. Ano a yede bobosia anye eno na yede tua. Wani hu hantu a wode begye dwato adodo a wokọ ya a mede ma wo. Amemenfe so a mede apene wo fere so a medane ma wo ene hwema yeyie ni. Adapatwe, atenie, ensibuo, ene kasatwi ena wode tia me. Na sanka manfa ama we wahunu ne na ochena so we. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate. Koko ni suo mesu akyere hwan. Okontakura metu adua so metu mani a ento obi anim. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Odo a menya ma wo ahomobrom. Ede wasem ye masem. Ede wo haw ye me haw. Etwen wo bata me ho bo a wo. Ema wonya baabi siiye. Ene wadana wachi ama me. Uri fi se me na mepia wo ma wo furu dua no. Ukoduru soro no wantwe woni anhwe fom. Ene wa mama da pa adaadi. Ene me hia bie me frɛ wa mente wo nka biem. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate. Koko ni suo mesu akyere hwan. Okontakura metu adua so metu mani ento obi anim. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Me ya repaso. Ohaw ne abebresa a me fa mu. Awreho a me diye. Wa me hwɛ me. Wa nkae me. Wa nhunu se me na me boa wo. Wa nkae se woda ho me boa wo. Me da ho no. Mantumani anhu da. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Ene wo de nam se me boafo no. Ewo kwan ba so. Koko ni suo mesu akyere hwan. Metumani ento obi anim. Okontokura metu adua so. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Yonko ye nsiamwa. Me frɛfrɛ ebisebisa wa amwa me. Misie wa amwa me. Ene gyina ya obegyina ho sɛ wo ka ho bi ena mesiye. Enti wo hia mu twefa. Menka sɛn na menye den. Mekyire mu sɛn ena obi ate. De ntoma duro so ensan nuru ho. Yonko ye nsiamwa. Sɛ misie ena wo boa me a ena ka hwe mu kyefa a enka me ha wona sɛn. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate na mesu akyere hwan. Okontakura metu adua so koko ni suo metu mani a ento obi anim. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate. Masum da ho na wo bɔ me yam. Twene anum da ho na wo bɔ nkyɛn. Asɛm a woka kyerɛ sekufo ma akekakekufo nya bi kan ya omokaka kyerɛ atwofo a ekɔgye isirine ema ene madapa daadi. Sɛ de wo pɛye no anwie saa ma wo. Ene wo ba na mete mantwe adwene me ho a wo bɛka kyerɛ me sɛ minsan ni wakimi yankɔ. Kaida bi. Sɛ mansunti wo se anya me ya. Eye me ya wate na mansuntia. Yonko wi amwase. Obi bua me na wodi manim kan ekoka sɛ wo na wo fata na me de mense. Ena wo wi a me mwase.
ema me de ohaw ne abebrese kone nam ye ene se onyankopon aboa me ne manya baabi ase a wo san de wano abekeka ase baabi a meti we abaye mi hotena biem yonkro wiamo ase se mansu nti wo se anya me ya eye me ya wate na mansu nti a koko ni suo bisu a kire hwan okontakura mitu adua so bitumani ento bi anim se mansu nti wo se anya me ya se mansu nti wo se anya me ya eneje echinaje ochinaje eneje enketenketi a mede maawo wa hunu se utietia ene botoa enne wasa begina wo se mensa amfa ma obiem efri se me de menye bi se menum a enye nya bi enye eno a ofata wona ofata o se mansu nti wo se anya me ya eme ya bate na mansu nti a koko ni suo bisu a kire hwan okontakura mitu adua so mitumani entu bi anim se mansu nti wo se anya me ya se mansu nti wo se anya me ya eye me ya wate na mansu nti a adwempa ne pepa ne nsi ya menyama awo edi wachi anopa wia ene dasuom se wo benya baabi asie ene wonya baabi siye no wankai dabi wankai ne maye madaagye memre maseda ene se wonipa bonefo ne me na me ba wo nche ya ena wo ne masai ma menwini me hu na se mansu nti wo se anya me ya eye me ya wate na mansu nti a koko ni suo bisu a kire hwan okontakura mitu adua so mitumani a ento bi anim yanom se wo ye obi ade na se wansu a enkire se enye ne ye o entasu kokko wo ho ne gya to fufu entu bi boawa boa ne bi wonya bi ma no a kakasa de kire no na nipa nyina mom ensere dako se mansu nti wo se anya me ya